Grenaderi mäel oli siis Sinimägedes võidelnud meeste auks juuli lõpus. See on iga aasta. Iga aasta? Jah, need Sinimägede see lahingute aeg. Sellest nagu avalikult ei räägita, selles mõttes, et ma nagu ei kuule uudiseid, et nüüd ma kuulen seda uudist sellepärast, et midagi läks seal natuke viltu, aga üldiselt ei ole nii, et iga-aastaselt kuskil meedias kirjutatakse, et toimus kogunemine. Et kuidas te teate sellest? No sellest hoolitsevad minu need, tähendab, no mina tean seda väga ammu, seda hakati korraldama neid kokkutulekuid juba päris, vist 80-ndate päris lõpus oli see Saksa sõjamees olnud meeste kokkutulekuid hakati korraldama. Ja siis alguses neid tehti erinevates kohtades. Adaveres oli üks, ma tean, Toris on olnud kunagi ammu. Ja siis mindi sinna Grenaderi mäele. Ja seal on nad toimunud nüüd aastakümneid. Üle paarikümne kindlasti. Mis te teete seal siis tavaliselt? Tavaliselt ei olegi muud, kui tuuakse lilled, küünlad, mälestatakse ja enne vanasti olid ka kõned. Nüüd millegi pärast on kõned ära keelatud, on hümn palvus ja siis seal see... Mis tähendab ära keelatud? Kas te seal... Korraldaja ütleb, et kõnede aeg on võt seal mäe all muuseumi juures. Aha, seal oli sel aastal, jah, ma iga aasta ei ole käinud seal, aga sel aastal ma olin see 80 nagu. Aga sellest aktuaalses kaameras viimastel aegadel on mainitud. Et toimus? Jah, et toimus mööda minnes. Aga muidu on sellest jah suur vaikus. Ja ma nagu imestasingi, et minu vanaisa ka Sinimägedes võitles ja ka sakslaste poolel ja hiljem elas Austraalias, aga ma nagu imestusega vaatasin, et selline asi seal toimub ja ma ei teagi sellest midagi. No need mehed, kes seda ajalugu uurivad, mina ei ole ajaloo ega sõjaajaloo huviline eriti. Need väidavad, et üle 70 000 oli Eesti mehi Saksa poolel sõdimas. Aga mina ütlen, et see on meie poliitikute tegemata töö. Nad ei julge Euroopas seda mainida. Nad ei julge rääkida meie ajalugu. Ma küsin hästi rumala küsimus, et meil on ju palju noori vaatajaid, kes ei teagi nii palju seda sõjatausta. Kas ma saan õigesti aru, et kuna eestlased läksid sakslaste poolele, sakslased toona olid, eks ole, natsid, jah, neid võeti kui natse, et nüüd see ongi see teema, et me peame nagu maha salgama selle osa. Saan ma õigesti aru? Me ei peaks seda maha salgama. Aga on see nagu põhjus, mille pärast tuntakse see on selle pärast, et Euroopas ei ole räägitud meie ajalugu. Meie kuulus poliitik Jüri Kukk ütles või Jüri Luik, vabandust, ma ajasin ühe teise segamini. Kui ma nimedega eksin, siis see on andestatav minu eas. Ütles kunagi, et me peame endale välja mõtlema müüdi, et ennast niimoodi Euroopa või maailmale müüa. Minu arvates meil on müüt olemas, need samad Sinimäed. Aga Vello Salo ütles Sinimägede kohta kunagi väga ilusti, et munder oli vale, aga vaenlane oli õige. Ja tegelikult oli ju olukord venelaste poolel me ei saanud ju, me olime nende vastu ja sakslastega koos oli šanss. Sakslased, vaadake, kui te rääkige mõne ajaloolasega, kes asja täpsemalt teab. Minu teada Eesti üritas, kui see sõda lahti läks, mingil ajal saada toetust ka Inglismaalt. Ja ma ei tea, kus kohast Rootsist ja kus veel, igal pool öeldi ära. Sakslane oli ainukene, kes eestlastele oli nõus relmi andma. Mis pidime minema nende mingisuguste kaevamishangudega venelastele vastu või? Eks ole. Ja Eesti mehed läksid sinna sõjaväkke ikka võitlema täpselt venelaste või selle kommunismi ja venelaste vastu, mitte suurest armastusest Saksa sõjaväe vastu. Sest isegi minu isal oli seal Saksa sõjaväes probleeme rohkem kui üks kord. Ja viimane oli päris terav, ta ise arvas, et kui ta siit ära sõitis, siis ta oli emale öelnud, et ta läheb tõenäoliselt mahalaskmisel sõjakoht tribunali alla ja mahalaskmisel. Lugesin, et ta peksis seal mingi Saksa... Sinimägedes oli ühe endast kõrgema mehe läbi peksnud. Et see läbisaamine tegelikult sakslastega ei olnud nii hea? No, aga kui te tema päevikud loete, siis see oli üpris santal.
Aga kas ma saan aru sellest, et ikkagi see nagu häbitunne või miks seda ei tähistata või ei räägita, ongi see, et Euroopas ei ole sünnis, eks ole, sakslasi teises maailmasõjas kuidagimoodi kõrgemale tõsta ja meie koos nendega oleme justkui nüüd nagu holokausti toetajad, on ju? Meie siin meeleheitlikult seda varjame ja selle puhul nüüd ma olen ammu loobunud vihastamisest, ma ei viitsi vihastada. Aga kui ma seda Kanada lugu nüüd kuulsin, siis ma ikka vihastasin küll. Ma lugesin, et nüüd nemad on täitsa nii kaugele läinud, et nad on maha võtnud seal. On olemas see Wiesenthali sõprade selts, kellele allub Kanada valitsus järelikult. Tähendab, nemad läksid Kanadasse ja ütlesid, et nüüd tuleb need nimed sealt maha rätsid. Mis seal oli? Mis seal täpselt juhtus siis? Kanadast minu teada, ma ei ole seal käinud, ma ei ole selle asjaga eriti täpselt kursis, aga see Seedriorus on Kanada väliseestlased omal ajal ostnud mingi maalapi, kus nad pidasid laste ja noorte laagreid. Ja sinna pandi üles 2 mõõgaga monument. Ja mõõkadel ongi siis nende 4 rüütliristimehe nimed. Ja nüüd tuli see Wiesenthali selts ja käskis need maha kraapida ja ma ei tea, kas nad siis kraapisidki kohe olega maha. Miks siis samamoodi, et sakslastega et justkui nagu mingid natsid oleksid olnud? Ja ma saan aru, et teid ikka väga solvasse. Teine asi, mis mind veel natukene, ma ütleksin, ärritas. Te vist teate, et meil on olemas Mäluinstituut. Mäluinstituut korraldab praegu mööda Eestit rändnäitust põgenikest, kes 44. aastal põgenesid, 80 aastat, eks ole. Need põgenikud said põgeneda tänu sellele, et Sinimägedes teised mehed hoidsid rinnet kinni ja maksid selle eest oma vere ja eluga. Aga soomlasedki peavad meile väga tänulikud olema. Soomlased ka, nemad said ka paremad tingimused, aga selleks ma räägin meist. Ja mida meie siis nüüd jagame noortele? Mismoodi meie siis need ajusid peseme? Tublid mehed, kes seal kõlesid, aga need, kes seal Sinimägedes rinnet kinni hoidsid, need ei kõlba mitte kuskile, need on parajad kaabakad. Ja te ütlete, et tegelikult põgeneda saigi ju sellepärast, et seda rinnet hoiti seal mitu kuud kinni. Muidu venelane oleks olnud Tallinna allsadamas, kohe Pärnu sadamas Saaremaa, oleks ole, kui seda rinnet ei oleks nii pikalt kinni hoitud, oleks see põgenemine kõik ära jäänud. Nad poleks saanud põgeneda. Aga meie tõstame praegu nemad ausse, mitte need, kes seda rinnet kinni hoidsid. Ja mina ütlen selle peale niimoodi, et aga milleks meil on vaja julgeolekumaksu? Miks me ostame neid kalleid vaenlase vastu sõdimise riistu, kui meil pole mehi, kes nendega hakkama saaksid? Sellepärast, et tehakse ju meestele selgeks, laske jalga. Mis te sellest maalapist ei kaitsete, laske jalga. Pärast ajaloo silmis olete te siis õiged mehed, mitte need, kes kaitsevad kadumaad. Aga ma saan aru sellest... See on see, mis mind ärritab kõige rohkem. Ma saan aru sellest, et see on praegu see nii-öelda nagu seisukoht, mille meie riik on võtnud, et te ütlesite, et ainult Einseln ongi käinud seal koha peal meie riigimeestest. Ainult Einseln. Isegi Mart Laar 90. aastatel saatis sinna oma tervituse ja vabandas, et tema ei saa tulla, sest ta peab minema Karl Piltiga ja kalale. Aga selles mõttes, et see on ikkagi nagu uskumatu, et meie kaitseministrid, meie sõjamehed, mitte keegi pole sellele tähelepanu juhtinud. Mitte juhtinud, vaid ei ole sinna lihtsalt vaevunud kohale tulema. Aga mis nüüd siis juhtus? Ei ole ühtegi lilleõit, ei ühtegi küünalt sinna toonud. Mitte kunagi. Ja te leiate, et see tegelikult ei ole ju õige, et need olid meie mehed, kes seal võitlesid? Need olid meie mehed ja minu põhiline mure on ikka see, et kuidas me kasvatame oma järgnevaid põlvkondi. Kui me tambime mutta need inimesed, või õigemini need mehed, ja vaadake, Heino Brunsvelt andis raamatu välja 39–45 sõjas langenud meestest. Sünniaasta kipub seal olema 1919 kuni 1925. Tähendab, need olid noored mehed, kes tegelikult polnud õieti veel meheks kasvanudki. Nad olid noored poisid. Aga kui me praegu räägime ainult sellest, et õiged on need, kes olid Soomes või õiged on need, kes lasid hoopis jalga,
kuulge, need noored mehed peaks ju lollid olema, kui nad siis lähevad kuskile midagi bussi polgutama ju. Aga mis nüüd siis seal Grenaderi mäel juhtus, et ma saan aru, et keegi tegi kaebus, et te seal ilmselt kogunesite, et seal olid mingid, ma saan aru, keegi, kes ei saa isegi Eesti nendest vappidest või asjadest aru, on ju, ütles, et seal on et mingi natsisümboolika, rahvas koguneb, ajage nad laiali, umbes nii, jah? Ma ei tea, teate, kuna see ilm oli õudselt palav, siis mina ei olnud seal väljakul üldse niisuguse keskse koha peal, et ma teaks, mis näeks seda, ma olin puu all. Aga siis, kui minuga rääkima tuldi, siis teised olid juba seal alumises bussis politseile selgeks teinud. Aga ma saan aru, et ikkagi keegi ütles, et palun politsei mingi kohale, pekske need inimesed sealt laiali. Seda räägitakse, aga mina seda ei näinud. Et seal on surnu pealuud lippudel ja surnu pealuu on meie särgi peal olemas. Nagu Padjanovi pataljon vist ka. Täpselt. Aga seda algust ma ei tea, seda te peate küsima nende meeste käest, kes seal alguses kohe kinni võeti. Aga mäletate ka, mitu politseinikku siis sinna kohale ilmus ja mis seal saama hakkas siis? No minuga vestlesid 1, 2, 3 või 4. Ma ei oska öelda. 3 oli kindlalt, kui mitte, aga kas 4 oli selja taga ka või ma ei viitsinud, teate, ma ei vaadanud. Aga ikkagi nüüd tuli ikka oma jagu sinna? No neid oli ikka oma jagu seal ja neil oli nii nagu üks meie meestest, kes ise on politseis töötanud, pärast luges üles, et nende varustus oli täielik raske märuli varustus. Et esmaabipaketid ja paugutegijad ja ma ei tea, mis seal. Ühesõnaga seda küsige meeste käest, mehed teavad täpsemalt. Ma lugesin, et teie ütlesite, et palun vestelge minuga siin koha peal, et ei jõua sinna mäe peale uuesti kõndida. Mis teie käest küsiti siis? Mul paluti minna sinna alla mingisugust politseibussi. Mis nad arvasid, mis seal toimub, et seal on mingi... Ma ei tea, ma ütlesin, et kui keegi tahab minuga vestelda, et ma olen nõus vestlema, aga tulgu üles, sest ta oli ilmselt noorem kui mina. Mina ei roni mitu korda seda Grenaderi mäge üles alla. No te just ütlesite, et politsei ei saanud isegi aru nendest embleemidest või vappidest või mis seal olid, et selgitasite, et kuulge me... Mina ei selgitanud seda, selgitasid meie mehed, kes selleks ajaks, kui minuga vestlema tuldi, tulid teised juba politseibussist mäe peale üles jõudseid. Aga olite hämmingus ka, mis seal nagu aset leiab, et kuidas selline asi saab olla? Teate mind ennast naerma. Ausalt. Aga need poisid, kes seal politseiga, nemad käisid ka meil saates rääkimas. Nemad olid väga ägedad. Nad olid ikka täiesti šokis. Nemad olid täiesti häiritud sellest, aga kuidas ma teile ütlen? Minu jaoks see on üks vaatuskirbu tsirkustest, mis Eestis toimub. No kuidas te tunnete, et meil on 70 000 Eesti meest olnud ühes kõige verisemas Eesti ajaloo lahingus. Kaotanud oma elud, naised on kaotanud mehed, lapsed oma isad. Kes ellu jäi, olid pärast Siberis. Just. Ja nüüd tuleb politsei seda seltskonda, kes mälestab seda üritust laiali peksma ja ütleb, et ja nad ei oska isegi aru saada, mis asi see on, mida te seal tähistate. Ei, nad ei osanud sellest aru saada. Aga see on meie kooliharidus. Minule küll koolis ikka õpetati nagu Sinimägede lahingut, nii nagu see oli, on ju. Minul ei õpetatud. Aga selle koha pealt ma ei oska öelda, vaadake, mul ei ole mingit ülevaadet, missugused on Eestis, nii Eesti kui Vene koolide ajalooõpikud, mul ei ole sellest. Kui te rääkisite nende 4 politseinikuga, mainisite oma isa... Ei maininud. Ma ei hakata toimukast vaatama. Aga selgitasite, et mis me teeme siin või ütlesite midagi poistele? Nad nägid, nad olid ju seal, nad nägid. Nad kuulsid, kui hümni mängiti, aga teised olla alla veetud keset hümni. Veeti lausa nagu minema sealt? Ei, tähendab need, kes seal politseibussini jõudsid, neid kamandati alla hümni ajal. Rääkige nende meestega, nemad oskavad sellest sündmusest täpsemalt rääkida kui mina, sest mina seisin eemal puuvarjus. Aga samas me ikkagi istume täna siin, et see ikkagi näitab mingisugust kas auku meie ja te ütlete haridussüsteemis, kooli ajalootundides. Kuidas saab olla niimoodi? Ma ei tea, minu jaoks on siiamaani jäänud mõistatuseks see, kuidas 20 aastaga eelmises Eesti Vabariigis suudeti kasvatada inimestes nii suur isamaa-armastus ja patriootlikkus, et vabatahtlikult mindi oma maad kaitsma.
ega sinna ei läinud ainult suurtalude või ma ei tea, mis varanduste omanikud. Enamus olid ikka lihtsalt Eesti poisid. Ja meie 30 aastaga ei suuda iseendale ja oma noortelegi selgeks teha oma ajalugu. Ja selles ma ei süüdista ainult kooli, vaid ma süüdistan ka meediat, kes ilmselt täidab valitsuse korraldusi. Tähendab, ma süüdistan meie valitsejaid, ma süüdistan meie meediat, sest et ma väga kahtlen, kui vaba see meie meedia on. Kas te täna mind usaldate? No, see on minu isiklik probleem ja see on teie probleem. Mina usaldan või ei usalda, küsimus on selles, et ma olen nii vana, et ma ei karda öelda seda, mida ma mõtlen. Mul ei ole vaja mingisugust, tähendab mind ei saa mitte mingit moodi depresseerida teistmoodi, kui Vene ajal oli, et tõstetakse kodunt välja. Ma teate, vanadusel on mõningad eelised. Mis need on? Üks on see, et sa võid olla see, kes sa tahad. Teine on see, et sa võid öelda välja seda, mida sa mõtled. Sa ei pea mõtlema, võid suhtuma asjasse niimoodi, et kuidas teised sellest aru saavad. See ei ole minu probleem. See on võib-olla tundub selline natuke nagu, ma loodan, et ma kuidagi rumalasti kõla, aga ma tahaks ikkagi küsida seda küsimust, et mis te arvate, kuidas teie isa tunneks, võib-olla vaatab sealt pilvepiirilt või teised, kaasa arvatud, ma ei tea, minu vanaisa, kes inimvägedes võitles. Kuidas need mehed tunnevad ennast, kui Grenaderi mäe peal tuleb Eesti politsei, peksab seltskonna laiali, küsib küsimusi, aru ei saa, mis toimub, ükski poliitik, mitte keegi seda üritust ei tunnusta. Kuidas nad tunnevad? Seal on ju taga perekonnad, lapsed, hävinud elud. Mis teil isa ütleks? Kuna minul on ilmselt isa iseloom, siis tema vannuks kurateid. Aga nii ägeda iseloomuga mehed võib-olla hoiaksid kahe käega peast kinni ja ütleksid, et issand, mis sest Eesti Vabariigist on saanud. Et kas me selle eest surime? See on päris kurb tegelikult. Aga ma arvan, et nad mõtlevad seda. Sest et meil ei ole seda Eesti Vabariiki, mille eest ka 90. aastatel me kõik suure hurraaga läksime 80. lõpus. Meil on praegu mingisugune, meie valitsused järjest rohkem muutuvad kellegi käpiknukuks. Ma ei tea, kelle omaks. Te ei ole selle riigikorraga praegu siin rahul? Eesti riigil ei lähe teie meelest hästi? Ma olen Eesti riigikorraga rahul sellepärast, et meil on vähemalt oma Eesti Vabariik. Aga see, mis siin tehakse, kuidas seda kujundatakse, kuidas kasvatatakse riigi ja ma ütleksin rahva rahakoti peal mingisugust eliitseltskonda, kellest saavad omaette niisugused, võrdleme kas või tavainimeste palkasid ja võrdleme seda, mis saavad siis, eks ole, valitsused, Riigikogu liikmed ja nii edasi. Tähendab, need, kes erasektorist läbi ei löö, lähevad poliitikasse ja tagavad endale majandusliku kindlustatuse. Nad kõik muutuvad seal. Ma ei ole selle Eesti riigiga rahul. Jah, selliselt valitsetud Eesti riigiga ma ei ole rahul. Sest niisugust palgavahet nagu meil, ma kahtlen, kas praegust keskmises Euroopa riigis on. Ja ei olnud ka eelmises Eesti riigis nii suuri niisugused. Et lihtsalt poliitikud ühesõnaga täidavad oma taskuid. Teie isa ju on sisuliselt ikkagi justkui kangelane, ta on Eesti eest võidelnud. Seda on väga kurb kuulda, kui tema tütar ütleb, et ma nii mõtlen. Ma ei tea, mida mu isa sest me ei ole trehvanud. Te olete nii palju elus kannatanud justkui selle riigi ja vabaduse nimel. Kannatasid ikka tõsiselt, kannatasid need 10 000, kokku vist 30 000 circa, kes veeti Sibirisse. Nemad kannatasid. No teil õnnestus pääseda? Meil õnnestus pääseda, jah, sest tol korral oli eestlaste vahel see kokkuhoid oli ikka väga suur. Ja näiteks üks kindel koht ja varjupaik meile sel ajal, kui oli küüditamisi karta, oli
minu vanaisa, vanaema ajast pärit perekonna tuttavad, kus perekonna pea oli Eesti sõjaväelane ja koos armeega läksid nad Venemaale ja laskurkorpusega ta tagasi tuli. Ja minu jaoks näiteks turvalisuse sümboliks on siiamaani jäänud 2 suurt rasket nahktugitooli, mis pandi kokku, niimoodi otsapidi kokku, sest seal majas oli see minu voodi. Ja seal varjati mind alati. Seal me alati... Et tollel ajal ikkagi oli nii-öelda seda viha ja õudust, aga oli ka palju kokkuhoidmist. Väga palju kokkuhoidmist ja kui rääkida näiteks mulle see ka ei meeldi, kui siin nii nagu me oleme nüüd laskunud äärmustesse. Tol ajal ei olnud neid äärmuseid, ka need laskurkorpuse mehed, kes tulid. Nad tulid koju, sest nad olid vägisi siit ära viidud. Ja meid omal ajal kõige rohkem varjasid nemad. Aga te ütlesite, et kindral Reinsalu käis koha peal. Kas te mäletate ka, mis ta rääkis seal? Ei mäleta. Aga temal oli julgust ikkagi... Ta oli siis, kui ta oli Kaitseväe ülemjuhataja ja minul on Grenaderimäär alati kõige suuremaks probleemiks olnud. Millegi pärast on seal alati jube kuumad ilmad ja mina ei talu palavust. Et on juuli lõpus? Juuli lõpus ja seal on alati... ma ei ole juhtunud sinna olema niimoodi, et seal oleks pilves ja niisugune paras jahe ilm. Teisest küljest jällegi, jumal kingib ilusa ilma teile alati, et... Kingib küll, aga... Aga kui me nüüd võtaksime selle teema kokku, mul on üsna palju materjali, sest need 2 meest ka räägivad ja teie, et mis sõnumid annaksite Eesti riigipeadele, olles oma kuulsa isa tütar ja nähes siis, mis seal Grenaderimäel viimati juhtus? Te ütlesite, teile teeb see nalja, aga võib-olla... Riigipeadele ma annaks selle minu sõnum, keegi ei küsimu sõnumit riigipeadest. Aga minu arvates mehed võiksid mõelda, et on olemas niisugune asi nagu ajalugu. Kuidas nad ajalukku lähevad? Kaasa arvatud ka presidendid. Et kuidas neid hiljem hakatakse mäletama. Ja kunagi keegi kuskil ütles, et mis on aadli ja pööbli vahe, on see, et pööblile maksab raha, aga aadlile maksab au. Või tähendab, kumba rohkem hinnatakse. Ja minu arvates meie meestel võiks olla ka rohkem lugupidamist iseenda nime ja oma au suhtes kui nende seiklite vastu.